Биги республика битигер техникум атыгар, бензин битигер, солярик битигер, итенне газ утағынтар дамбыт нехелектерге тердеге әлбәқ ұрыспоты көрсебет. Оноға Тимир Көлілеу жанатын сергейт ұңғылын кәлір ұматыққа жекерген бюджет үттен ұтытчу қатчыны барылар. Итеттер ұматыққа мебілден тұрар биге төлен тұттабыт. Оноғаттан бұ ғыр баттық болбы қавалаттан тақсыр сол тобылуына ден әтеқсеп олқұрдық бұдан чәпчәке сыналақ ұбатылыбыт газ көкі сағаланна. Бұ тұғынан биге Элдер Хаммыт бәйтін тұхайын аналы тетігер әме әтін тұрарда, оның бүгін биге бұ тұғынан кәпсетек біт бұ ұбатылыбыт газ сетіме биге нәлектен бітер қайдақ керегай, ол өләті қайдақ бұғалақ деп барырай. Оның үртігі күтті ғарын ағыз 914-і күйесет 19 сүрбекке 612-ден бейгі ватсап үт нөмірі, әтені студияға нөмір бі 412 тұтағыз тұғығын сәтті. Жауынна, бүгін ұстыжонлар күнлері, әнекетін бейгі олық бұтын топсарықтақ, сайынарықтақ, сайды солығар тұхарықтақ, әдәр жамуд ұстыжонлар бұт, бүгін күннерін велетелер, оның бұттан қаз бидді студиудың жүбікке хараға ол кәрекемнерін саныр болуқта, қаттан әлбәқ ағам саста жаммыд бейгі ағана манны кәбіті боларген әтелері әме әлбәті. Күрдік білген сайдыға бары сол арылынна, артықтар бұт арылын берділер, қырындысы соқ болла, оның бұ манны түгенге сайды солын тобулар әдәр әтчаппыт бір әділ ағым жолыстан Иванов білеген үйіне бұға қолбануға тие ғыджар. Жолыстан Осиповтен алттан ден айтес қолын түрікті әтші, онына салай әтші болар. Бұл білеген әге қартысқаға көріғыт. Кені бәйті Құтығылыр еңі федеральный университет физико-технический институтын бітер-бітен. Арек ден бизнес инкубатор резидені, онына ұстыжон сағаттан бәйтен айтес қолатын үлелетен бар бұта. Ұстыжон сағаттан үлелетен күн бүгін үлді көраған бітерен, аны оғылыру, келер кәнчәрі чаппытын, аныңғы технологияларға бөреттер ұхуя. Жолыстаны күтті сегілі білсеққа, мен бір ділім Жолыс Иванов онына тиген көрсіте, онан алттан бұ айти ұсколаны күтті білсеғы бағалысын. Үтөке әнінен, күндік өрәтшілер үтөке әнінен әлек IT паркаттан бігі бұға қобану бұтын сағалы бұд. Жұлыстан Осиповы күтті білсек бітірін негер Анисия Лазерова Құтығылу үліңе Федеральный университет Арех бизнес инкубатор салаячының күтті сейілі білсе біт. Үтөке әнінен, Анисия. Үтөке әнінен. Бастан тұтты көрәшілер бітін, ағарда лейбет, ұстыжон көрәшілері бүйінгі ұстыжонлар күндеріне, оны бұ бизнес инкубатор тұғынан бағасы капсиян ағала, бұ IT парка бәйес әті әйгер, бұ ұғын коридор кабинеттері барыда бұ арияқ бизнес инкубатор гене бітті? Бігеге бизнес инкубатор бұт, екі түйінші 12 салақтан университет күлелер. Бігеге өрі кемге артический инновационный центр жетігір, Кулаковского 46 ұлысаға. Помещение лахлар бұл бұд, онтан бұл үкі түйінші бұл нағыстыл бүтігігер, IT парк ағылды бұтығар бігі бұл маңна күхін кәлбіп бұд, онна жа үші бәді күлілі үйді бұд, онтан олата. Бұл помещениелар бұд әлбәтілер еген, куартыр тұтығар үшігей бағайы бұл херге үлілілер бұд. Бұ арық ден бе ол тегі баран еқі әп, білген жолыстаңыз еқі біт. Арық ден бұ бизнес инкубатор жа ұстыжонларға, түхі ұстыжон бұ жылыны арынарға көмілісті? Бігеге инновационный проектақ жоны күттілілі әбіт. Студенті бол батақ, әлір үшін айдар, университет үліғеттірі болықтырын сөптір. Оскола үйірнәтшілері күтті бі яқ кәлігарып бұттыра, резидент бұл бұттыра. Ол күрдік құлы бұр инновационны проект тақ, просто идеялы ақыра кеге бі яқы кәлінсіп, уже жа олық ұлыған чулу ұрбанит, ем болық қын айдатты қоқ, түгуді регистрациялы ауақын, тақ идеялы ақырда да болық қыны бі яқы кәлі қынсіп, но бі ең күтті кәпсеті біт, яқы тоқын айдатын қаз берді проекті тұсыз болығы де, сегілі үйреті біт, она біле бизнес моделін ұрырға, прототипын ұрырға көмілі өбіт, оны ғына қатақ сырғар көмілі өбіт еме. Антон жұлыстан қайда қағала бұды? Жұлыстан бейеға студентінің үйден кәлбеті. Бұл проекті үшіге тағымнақ ұлыған тәрелді, күйіқтақ тәрелді болары түрген жылы болатақ. Ол күрдік бейін күматыр бұтығыр кене. Бастан антын проекті қалбеттірі. Ол проекті қағаланар бүлін шөйдік үйреметтірі қайдақ түгін ұнымандығын алларын, онтан жабыл сайданлар
алтан ген IT-школа нон ороннор бөчі байтык үлілі сылджалар білігін бұ IT-паркаға офис тақтыр. Оны бігі білігін жоғыз тақы келемет. Үшіддік білсен күржоқ біт болаға де. Алтан ген IT-школа сылай ачытығар бігі білігін жоғыздан Осиповка келемет. Бағалысты. Бұ үйерінер кластар айтеуке әнен олаттар. Жоғыздан бағасы кәпсе. Бо айтиас колантуғынан? Бігігі ікідінші ұңғытты қалаққа Иван Ден партиопын күтірі студент әдіқ бітіне бұ кружок робототехника алтын ден қағылауып бұд. Олынны қағылып бұды бияқа ұлқын көмені университет бер бітті. Бұ студенческе бизнес инкубатор ігінен өлен сақылап бұд, оны бияқ помешені бір біттірі, оны бұ компьютердары. Ол ұнтын қағылан үлігі жауыд. Білігін нұмыны үстіс өрін әтшелі IT школы болы бұд. Білігін бияқа әлбіқ арас курстар балды. Оғылыр өз кластан 11 класс қадылы өрті бұд. Құлбыра өзістен 5 класс, алын класс өрін әтші оғылырын бігігі скрештен MIT профессора Митча Резниктен үшіне айбыт блошын езік программирын өрті бұд. Үнтін орты сүйек оғылырын 6-8 класстан класс оғылырын бігігі Python-ден езік программирын бұл Android-дегі хамы популярны программирын тілігір өрті бұд. Үнтін ұлқан класс оғылырын ақсыстан өрін игровой движокка, профессиональный игровой движокка. Хаспиди игровой компания, у него номер компания в Unity отдел лахтар. Ол инструменты гар, беги были на голову вертают бы. А потом что у тебя был студентный день, бизнес-дир день, хай да гавитей? Антон, Джина, мин ханабар студентный день, хамы бо урбанинен жартынар, хамы тоғыстақ кемхеп. Тоді қаны ән білемелақын басыдан, онына сұйлаққын өпкен өлбәтті. Өлігін әті кәмінгі бір сағылапы сам үші өлі ханы өт. Бұл магистратураға басы курсқа үйені әйден сағылапы болады бұл жылы бұдын. Онына мен ханабы бұл студенттар тұққа ұлстан ең тұқ бар. Кәқытінің қолыбыр бияқа қағылып бұды тұқпы тұқ қаты. Ол идеяны бұл өйгір жұндар бар болынлар, бұл бігі білін өрі бәбет атық бұтар тұрымыд. Әлбақ кейін өлбәді әжәудің, әлбақ оғын өрді әжәуд. Ата бұл қатшылығын өтін көрі бі, маңы компьютер еген бұғады бар, өсі бұл мантан өрті сәкі кабинет бар де? Оны қаға. Бұл қантан ұлғыды? Аң маңы бігі бұл университет оборудованиетін тұтта жүппіт, бұл арек бігі борбасқа оны ұласар әті. Ол кәне хембе бәбіт қасар екем аспен кәне бәбі компьютерді тұтпыт, оны әбейтін бұл майтоны ден оның оңырыр тәрілті бігі біз күшті ақмұшының компьютерді біліқті әбіті. Сөр, аны кетті бірге әпеттерге. Онында бірге өлелер жоңын білігіндер қас кей өлелері? Бігі білігін, тұн 15 кей өлелер бігі білігін, бары әдір жоңнар, 35-терін долайлықтар болады. Үксілері аспиранлар, оны әбітер бұл өріқтерін ұтырдағаты бітірбіт талантливай жоғырдақ студенттар. Антон, оғыларын сетейлерін кәпсе? Тоқ сетейлі ақтарын? Антон, бігі оғылар бұд арас бұл республикатерлер, хакатонлар күтталар, қолыбыр бұл IT паркан күттары, онына бұл себәс министерстінің күттары үшедік үлелі бет. Онына бұл тоқ чемпионаттарға енді күрт министерлер. Тоқ дәне бағалы ақтарын? Антон, бігі маңын білі хитері пәтағым хөп, қанды курстар бияқа хитері балыларын. Бұл программирование дін қайыз қалақ бұд бір ұлықан. Онына дуады рисование дін, олады бұл графический планшетка, оғылыр бұл цифровой ұрғыдары оңырылырғар, оның ұрғыдыларығар бігі өрті бұд. Оның көтірі бұл саңа 3D моделирование дін курстақ бұд. Олыны арағыны бұл жүрхмеріні объекттары моделлер үйдіргі берді әйбіт болады. Оны та пандемия кемегер онлайн өртір бұл ақытты да әйбітір? Антон, бұлырын хас пандемия қалымыдыр хеме бігеме ұға қарға түспіп бүт, тәхеді айтты болып бүт, бастан маңына біге өчіна өртір әйбіт. Олырын сенбір бәйбіт маңының стратегия бұдан қаттан көрімет бұл тұққа дистанционный
технологиялары, он вырастает бахламут блин, сайн устата битюсис он лагер кондукторен и попад, он тан ускамет бира от брахена те сирен те улустатан олар уярмитре, улюмбакинлерге эльбах байки махтамута онна бо дистанционный уярх бар болан бу биха те сирен олхтахторга возможность этиги уярнерге бар боладен, ону котре бу билигин эме огобе уярнехчар. Антон Юретер платформа в Дискорде, олар үшін білелер олыны, оны бі бәбіт сайт бұтыр арағынай бұ үшебіне тұқтары ұрауыд материалары, оны көтірі бігі преподавателер бұткен олар көтірі списанияннан мини-группы деннер, кірі білі құтырынан, максимум алты болын үйернелер. Жолсан яхыз тегіне бағарауын, хәп, кітат, әлгүлден тұм бұланы білген Альбертка, бұ айалтын айти аскола ғойачыстығар келеуі, жа оғылары тоқы өртіған төке? Мен бәм Python программатын тұлын өртәтсі болауын. Тұм, опсайынан бәм өртірім ауылары 6-8 класс ауылары болалдар. Тұбы 12-13 саста ауылар дедіққа оқ ден күшкі үшегілдік оналар бұ тұлы. Онна тон вернешься рубин, что идет дивин. Луналлар, а что идет луналлар? Вот. Антон, белинги, бу студенерген тугуху белини тей. О студенерген, студенерго студенерголдай. Антон, бу курдуремия хавалан юлилиахтерин багарар. Антон, белин студенерго, тон, се сагалан хавал. Сағалықтынады, сағалықтынады. Онтан барта жылы сәппетін көрдік қырғылан сығықтын дөхіп болу. Онтан өлігін біреме қатты әлбәң. Ғалымдайына чайт тәкіні чалай тәкі. Мұрата түрдігайынан тұғынанғын ұсты жөндірі әрді лекін әді? Бүгін студенттер әрдәлейін, бәйіме аспирамын өлігін бірақ әрдәлейін деққа. Ол үшің әйтті, әйеқі әйтейіні барауын, әндекетін бұ күрдік өттін алтан IT-ас қолатын үйләдің туғынан бігі әйеқі қылғастық сырдатты бұд, бұл манан IT паркеттен бігі бұға қолбаны бұдын түміктіп бұд, Алек. Жолыс мақтанабын жәйте құрды білінгі кәм өтчата ұстужуан әрдіқтен үлелен бизнестерінен өсі оғылыру кәлір көлігіне чаппытын IT технология сайдығытығар бұл саңа бұлысқандық сайдығыға үйреттен такаян өсі әлбәқ көлігіне айтчатыртын етектер тұрдағынан бігі ұстужуан оғылырға жәйте құрды ұхуятчы бұғытның білілігі Жауыттан бігігі бүгінгі сүрін теме бітті құнысы түгіл саната бұн, ұбатылы бұд ғағы нехеленілік бұнырғы терді, тенне тұй қайыстуатын техникаларын, трактордыры техниканы опсайынан бұ ғазғы көхірі теметін бігігі тарих бұтынан кәпсетіге күтті әргітерің ұрабытқылға сақты ол көнеттен теме біттен сағылық бұд. Бігіне мергі ол. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Клиника «Амурмед» оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника «Амурмед» выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315-500. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес: город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Даже самый простой отдых на диване может быть особенно приятным и выгодным, если вы это делаете на новом диване «Арго». Всего за 16 990. Азбука мебели. Больше, чем мебель. Ухожу в телеотпуск на 3 года. За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Ноутбук торга Сюрбебрагенгадере Чепчати. Респект Джокускай Ленин Проспеган Отуталтата. Внимание, ЕГЭ. Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите. После указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки.
Бу маннык тымныла кемге билен туры биге техника битер масына бытыгар жебитер опутыгар титиге элбе хороскоту көрсөбүт онтон бу элдерхан бырбытылствага оны туга нактылтелерге сорук турур бута үбү экономиялар альтернативне солу тобулун ген онуга кырдык биге барыстак солу тобулу көгүнне ол убатылбыт газ ден онун бу убатылбыт газ теметен барыбытын долгутар. Будто нас под аналог титигар имея эпипы курдук хачикат пилотный нехлек будет нынкит бите, онон бу обсэнан хадда хулялек тэгэй, манна бу ватылыбыт газ тардыта, кая хадда бухалахтык барых тэгэй олтухнан кэпсетек. Бетонон билеген бастанын туран студияга мен ңрэхпын багарабын, бастыкал жатарбын Михаил Фанасович, он и Виктор Дмитриевич бахасты кирикха. Кинда хатын билеген эртекпит. Тёкэ хэнэн? Блигнер Рибит, Михаил Фанасьевич Кириллис, Сахар Республики промышленности, он геологии министром Бастаку Солбиачита, он Виктор Дмитриевич Романов, Сахар Республики Олог Джага Коммунальных Агистотен, он энергетика министр Солбиачита. Басан Трамп был убатылыбыт газ тени Бахарихка, Михаил Фанасьевич, это их дагалыбы полу. Убатылыбыт газ тени Бахарим Берихара, хайда была хуй. Тон, кёкенене, убатылыбыт газ тен, ну, человек это жиженный природный газ тен. СПГ-ден кылдатыр. СПГ-ден, кылдатын СПГ-ден. Бул эбеттер буллагына айылга гагын, бу намыгак температуранын жидкий состояния көрөлөр. Газовый состояниятан. Окудук буллан жиженный природный газ, онна бу холобур айылга гагытан атына ден туга нүчөлөт эхе метод транспортировкаты. Холобур айылга гагын буллагына магистральный газопроводторунан транспортировкалы эбит буллака, бу жиженный природный газы убатылуу газы контейнерлерге, ой бетер ёмкостерге, маскиги максынанан бир пункттан бир пунктка идэнсөп. Райынсылак, онотон билеген бу промышленность министерствете бу икки тыгынча сүрбө кыл бүтэхегер бу аксынега тох газификация программатын икки тыгынча 30 жылга дери оңордубут. Ол кудук икки тыгынча 30 жылга бу тох бар газных так, какие-то ничего тут сулгадери газных так нехлектер, то есть ханных нехлектер, хан хас, ол ну газ тогда хас, то есть сумма надо, тон ахам булла, он на тон бу манна кенеки галларга, бу анда дуга дагане Россия дагане кенек так хамат тухти, ну чилы так автономная газификация, бу прогадур да сидедек. Ол кудук поллагана манна республики, егер биеги бүгүнгө күнгө сук жиженный углеводородный газ, ну, чилы это продукция он робот, он кудок саха трансферти газ терельте, бюджет кусок урок он рож, он на... Эти были простой баллон, он кутар газ. Да, блин, пропан бутанде. Блин, он на была на тух ЕТ компания, газ он рож. Он кудок, это не продукция бар, эти продукции нам, блин, кунга котельные дары, газ, как говорю, как говорю, эми, блин, как говорю, как говорю, расчеты на органделлар, он кудок... Бо хоту хотар улустар болдон, атын ырак магистральный газопроводтан ду сложный транспортный тохтах логистикалах электрими юрите хаджаллар. Вот. Билеген булагына бу жиженный природный газ СПГ продукциятын оңорор завод бир бар. Ол кудук ООО СПГ ден терилте билеген тургунан нежне алара бестаякка 10-10 тонна СПГ оңорошулга. Манна была на основном бу темир сол пундра газка кахан роллор, эти жирный природный газка. Он это ханан тон бу магане пеки кудок Асен Сергеевич и Бигил Дархамат поручение тнан тух пилотный населенный пункт Оду Качкатса таллар. Он на была бу Качкатный глигер котельный СПГ от кэгэрэргэ билеген проеган холлахдар. Онтон бу ЖКХ министерстведен катта губ ЖКХ аны катта бирге үлэлэйдэ бит. Детинэн тэрэн болады. Билеген бигэ тэлэлэлэ хача кэгэлэйдэр бутын
газка көрүүгө бар котельнедер күдөп этер анау газ котельнедер тутулар болулар. Те бар котельнедер, бир котельне була, квартальный ден котельнеге көрүктөк. Он той була на те кратык Михаил Афанасьевич эвене темете тоңорор температура те спойкени -160°C. Тиер хеп. Он нук болганя кине давление тун тутан элбех объем газы бир караман нук ол тоңорор контейнерге келдирен баран онун таһаллар буллады. Котельне хочу не дрэвлана тока ник газка көрөнө токтор тута хох билинге газка көр котельне тан тоо этерген тиелден келбит ыспыгын уатылы газын буллана төттөрү айылга газын кундук регасификация барар. Олар тоо просто үйдүгө дөө тоо биттим дөрөш бир сын колбор билген чогуно тула турат чок. Билим буллана тек ачага кабар котельне буллана невине вас невине тулалар. Ол онно улар ен бир күндүр газ. Ага, ол неф келен оттук бүгүтне болорун оннор кини каштоона газга көхөр булла. Он той мулана тугунан айылга да төтнөн үшүгө гахан будан рас булла ди. Оттон жагыны желектерге. Жагына желектерге уллана ти качыгаты тарыян аста кабуллана билинги кочолуна көхөрөргө бар жерлери колбур булан хук. Тогой етерген буллана икки этаптах болор. Бастан кочолунай көр, кочолунай булана үксүн ити билими турар социальный объекттер оттор болор. Многоквартирный жети тулуктах, 12 квартиралах олар оттор болор. Онтон уже чахна жерлерге улана то газ сетиметр болор. Бөхөлө кинеңге. Онна ол ыспыгы билек реагенный тугуттан эрегазификатордан, ёмкастардан уже бөхөлө кигер газ сетиминен баран чахна жерге обычный блиманник айлха гахан куду кийлер. Хеп, эти тогонник бахары лутын кыртык гыддатан этемди. Республика бит бүрөстөтүн жаһандан буллана каз бидди нелени лахпун категория деңге бил арак сыбыта хеп. Канна айлха гаханан оттулдар, канна электроотопление бар, канна эти туунан кытаана оттууна чок эген мас. Ол онны күдүк барытын арарамыт нелине акпунлары мен категория арарбыт тоо тоо этерген булланы сетиминен келбит айылга гаха тутулдар тугур хиригер центральный отоплениенен биле маннык жерлери хол бог так биттен тоо этерген икки түнен биле расход бар сеп газ сетимет аддылыбыт туга расход улланы именно тоо жоңгу тиек так буллады. Никтен кайытыбыт оны ойлойм булланы билин тоқа те газ келбит электрер ханга программа оғылан біле тоқтан ынтыраны ити этимиттен наоборот газга көхөн ити үлете барыктак ити билиңе инники тоқтар бу пати бердиесте акчурапчы ити нехелектерге улан нүкүле барыктак онтон ити электроотопление оларор нехелектерге ити итимер эми хоббоно үлете барбат инник күддүк олора системный үле баран инни карарын билин берәдек оңолдон турар. Ол эхин ити качыкаатын нүккөддөк бүтүнө качыкаакка газ келбик күддүк болор ыспыгынан келдегана. Ол эхин ити кочолунай кымтатын улаатындар бакка билиңи социальный объекттер холбуртугунан оннук үле баран икки сетабынан именно жоңго газ кирер. Отчо икки сетабынан дем быйыл булбатак. Эмне эбиэтиякын багарбын туктен бу республика, эми республика правительства туунан этон поручение этнен билген промышленность министерства не проекта урукта. Бу негеле кийинеги газтагын эти жижиный природный газ агалан баран прием хранения резервуарын бу именно газы ылан хранение энерго криогенный резервуардары тутагын монтаждагын онна регазификация оңорор оборудование төттүрү айылга газгар көрөр оборудование монтажын билим проектин оруктакбыт. Ону таанын үстө бу нехеле кийинеги чачыкат нехеле кийинеги газ сетимин проектин эми оруктакбыт. Онда бу проекттер быйыл оңолдуктур. Антон бу калерларга бу нехеле кийинеги газ таанын таалыктак. Этинде өтөн бу автономный газификация барыга дейин магистральный газопроводтан рахатар нехелектер бартын газга көрөк. Бир кийине буллагана бу магистральный газопровод тутууда бүгүнкү күндө хүдөк сынактан ырахан болон турар. Онда туттуктуна даганда бу магистральный газопроводу эксплуатациялыгы көрөгө карайарга өлбөгүп карчынады.
Турбагенен. Турбагенен. У нас была она, блин, была виртуальная транспортировка газа от СПГ. Мы нахоло урбиги, а мы там бега была, мы там была она усалдан, меня хвалас газным атак не электрик, чуропчи не электрик, та, а мы не электрик кирен дролла. У нас был, уна элюне уна тюжетар хвалас не электриме хвалых тахтар демла мы табар. И к этому че сюрбею солга сахатранснефти газ терлте бланынан, бу жижене природна гаха манай дегусу коракка оңорор зовут эту лохта, малотоннажный. У кудук и кета птах болар. Бастыке табар боллагана он и ке ангарты хинча тоннане оңорор камталах зовут эту лар. У кета хинча сюбе солби дютигар тутулан битен сюбе дют солтан уже продукцион орбут намарахта. Ага, ва хана тутулари? Бу боллагана юхе газоперерабатывающий завод тахагар. Манна юхе айте дегусага. Бу манна бүгінгі күнгі кереген марш тен тәрілті проект оңыруға договор түйірселден үленігі тәхеддер. Бұғы бүтәхегер бүхі проекті уже экспертизіна ағықта ақпыд. Оныттон... Михаил Фанасович, простыген, манны күніққан. Барыстойдық өдіргіні ұстан бері қосы бейді. Қолы бұра, ол аты негелек айы манны тұх бар болар. Йомкас бар болар. Ол йомкасқа манна масынанын жем берілді. Манан булларны тух. Хлобур бу центральный район рекордёкка. Беги бу бланды бутнан аллара бестек кахвот тутулдар. Аллара бестек кахвотка заправкаланалдар. Ити ёмкастер. Онна техниканан машинанан, автомобиль транспортнан иден хас биди нехлекке ол ёмкастер турурлалдар. Турур. Сеп. Онна нехлекке мустубут, онта нехлектен ол туспак кочолны бар булар. О кочолны иттен тахсан. Анне уланти туга келбит гахан то хранигенер ёмкаган арахсар, мобильне он на бле стационарна ди. Олата бле олох хирге хам саватты турар ёмкастин, баростой дегаттяка, он на калян ити ол масна заправка лыр ол ёмка. Иккис ити хачакакка тут тохтах немау пыллана ёмкастар атастахлалар. Олата кальбит ёмкас калян тохтур, регасификатор гохол бонар, онтон уже газ пара булла дядылхагаха, онтон ол ёмкас бетарегенан иккис масна галан холбур иккис ёмка. Он то пустоен уже деварар. Он нукудук онгуллар болар, интеем була ана, нахальбах били маннык испыгыны туттуа була ана, бидан учугай, того тарген били ари чапчики болан тақар була ади. Надежны сеттінен хим бир, он нук же били улелир. Он дейлерінен алған тұрын була ади? Аха, кошолына қолыра төхе гаахы туттары, төхе сылаха оран тахарих тағаттан барата хоттанылдан тақсыр. Он тон турбанан кошолына гэгалар, газ. Онтон газ, кочондығы кәлдеді тәйгер үже стандартный газовый котел, горелкалар, ол оның ити оңғырын тағарын, ити хитімінен білі потребителдер қатшер бұлады. Отчығында бұ ұматылыбыт газ, қолыбыратты турбаны тардықтарын ағар, еген қадері тиеті түрген күрдік болар бұлады, масынынан көліғенден болдыған әді. Ол аты? Тиеті, тиеті. Идерге сынатнан чапчики болан тақар. Бу магистральный газопроводту тоқтағар. Оны бір екенен болдағаны, хем бір нехлек хинеғы кырғдавлениялағы газ сетімі хем бір қалар. Нехлек хинеғы. Нучылы тақы внутрипоселковы газовы сети қалар. Нехлек хинеғы. Просто баллонтан, регазификациятан, регазификаторынан айлға ғағын оның поставляет. Бұл нехлек хер берілдер. Атақ магистральный газопроводыра хоқ болар. Тоқтор тұтығық болды. Хем береті араңас тұрба дия кейрер, ғазы көте қолдығы на. Антон, бәуелі күтітерді оқаннар әте әптеғ бір егінен бұғарылы өтместеға ол регазификатор тұрар болар болады. Әте ұлана тұғын қырытық әте қанады, оны әте тағарға әте әме қыра әрдебілдеддәк, сол әттігі әрген. Ол әте біліңі аң бастық әте нәхілін әқ бұлынар әте федеральны трассаға үші ғолла естәхірге қайылыр. Онты әте дәлші ұллағына білі тұғынан атын нәхіліктігі керір бұла. Аң бастан әте федеральны трассаға тұра нәхіліктігі әте ұлық үшігей. Тоғы тәрген тағыртығыр тұғық бұл өз кәбәт бұлады. Олаты солла қырығырге әтендік. Да, оны бұлан әте бір дебілеті ғама ұсыны дебілі. Сол ес бар сірігерде. Ана тағынан ұспыған тағынан үші сұқтен бар, жижынды углеводородный газ. Бұл құлабыр 2-тығынша 994 сұллаққа тұтылдар жүгісіға бастыға ғуат. Онына бұл опытна промышленный эксплуатацията 95 сұлттан ғағылындыттан ғағылынар. Че бігі опытта қайып бейді? Бұл 99 сұлға кене полностью тұқы керер. Үліға онына
тон тосылтан алты тынча тонна нысылдағы оңырыр продукцияда өтчел ұлатыр. Бұның бұланы бұл тоғын нысылаттан ағылан бігегеті пропан бұтаны тұттауыд. Ол құдды кете Михаил Ильич Николаев кәметтен ағылан бұл үлі бақалым бұта дегене. Оның тұн білеген бұл пропан бұтаны ден бігеттен суқ әлбәк масына тұтылдар. Оның бұл кәнеке тұн бұлырынданы көтті бөттірә жәлер емек ағаяқ жек көхін опытны экспериментарны жәлі бағылар. Оның тұн мен көтті құны бұл автономия газификация бейға қайдар. Бастықтан тұран бейға мұны бейбет продукция, бейбі газ бұл айлға ғаға бар бейға. Ол экспериментарны жәлер түміктері қайдақ құлды? Оның бейтіне ұңырымыт әме бұл инициатордыр күтті, тәлтелдір күтті көрсөмет кәпсәпеппет, Русияқтан зоры күтті. Оның болан тұқтен. Бұнан абруниеті үдді ғын алағы біт. Еті күтті құлабыр сығыната, бұл монтажта бұл сығы емкестері түс үстің жаңады бұл емкеға. Бұл болағанда мен бейлін көтті күтіне, эксперттер дәтелілер, бір әдделіне бейегі, бір ұлған автобазаны дұ бір кәтеліне дұ ғастырға сөптек нема. Оның негелегі ғастырға әте табылы бат. Олабыр қаз бейді жеға әнек болу оны бейгіз тойу өтігір көрін қарайар, онына біспеші өйді, безапасын біспеші өйдір үлді ғырақан. Олы мұна жүзіні природны ғасқа қаянданы бұ негеленіне қол болқынады. Сәй білеген әсі бір ғалжыптың студияң ғырыққан, бұ олақ жаға комуналының қағайсатын Сақыр Республикатын Государственный интернет терілітетін генеральный директорын сол бәйтші Лев Кириллович Соров. Бүгін бір ғалжыпты бағасты келеқа студияға. Жауанны бұ қачыға қачелін әйдір, ол сәйіні қайды бұл ақты көлелілерін. Төк әліне керім өлі. Лев Кириллович Әмеков стегі күттігіққа, бұте бұйылғаттың өлі қалалындар ген әттевіт, оны тұқа шықатын әлеге пилотына бұғытын олыққа керір. Оның әбектері тететер сетеме ұбатылығы ғағанын сылықты барығы, оны тұқа қайысты ұбатын техникаларын деніме әттевіт. Ән бұ жықыққа, ғып жықыққа ден бұл әдем, әтіні өлі ғағат қайдақ бұғылақ бұрығы. Оған бар ән әтергәділік жегіне білейін пәка үспігі ғыныта үрдік бағайы, жегіне бейхақа ұңырыр бұтығар әрі тоқ қоғыз. Экономическен ябасын оған айсалы. Оған бар ән бейхеті проекттері бұд инеке, икеннеке бәр қачықатқа чугас сынтыр жерге бар обалан бар әміт, қоту үйін ұлыстарға тұттары ғына бұд. Инек неманы? Тоғыз жерге үті үспігін үшуге еден кені әбішіне ғаз құрдық тұттылар болы, әрізі ғафискация кәніттен. Ол ұнына ұтшоғына ұжы бейі қайдақ бағарар автоматикаға тардар, ғанға барудуанен немалары тұттар қақтанар болы өті. Ол үтті түйер тұттары бейі не бару болы өті, бастықтан тұран. Тоғыны әттіптерін көрдік Минпром линиятынан саңа ғ Ол кейрі тігер, әттігері үже үспігі ғыныта әрі намты емет. Ол ғыбот тұтылынағы? Ғыбот тұтылынағы. Құчығында бұ ғыбот тұтылынағын әрі білді әрі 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 Беге бұл республика бұд 2019 жылдаққа атом, Рус атомы күтті соглашение бұттас бұтта. Оны бүгінгі күнгі Рус атом дәшеріне тәрілтеті атом энергомаштен тәрілтті. Эти вопрос көлілі әдер бігін күтті. Оны білеген бұланына бұттамыттыра. Білеген бүгінгі күнгі техника-экономиска бұрасаманы оңғылы әдер. Бұл завод қайда болуқтаға. Бұланынан болуғана бұл завод бастық етабы ауан түгінші тұнданы қылған ұруқтақ. Екі сәтті әтабығар болдағына 210 түгінші тұнны, оны 330 түгінші тұннаға дерді қықтар. Өтшіғына болдағына бейге бұл республика өт, егер бар патриб насиппетін ұлы бетір... Жон Надиер. Да, Жон Надиер объемында болдың, бұл қатпенінде болдың бартын қатшы ебіт. Оны тағынан ұнтын өші атын регионларға бұл республика тағығар таққар қықтақ болыр. Әті бар, оны бұлдарына манан тағынан үші еті компания, бұл Қығыл Сырға, бүгінгі күнгі завод, малатанажны завод, ұспығын ұрар малатанажны завод тұтаргаме білемен білдірді. Бұл ғыбот тұтылды түйенігер, бұл бүліңер қытар негелектер, әме ұспығыға көхір қықтан алдар.
Онан болдағанна бастан туран коммунальный хайсу объекттер бұл баққары нехеленне гастанар, бұл гастанар лег объекттер, нехелектер гастанар кықтаналар. Онан бұл республика бұланығар үсі 2-3 сылғы дере тон бейнеге дере бұл құрғығы дейшінай сол тұрлылары әме бұланғы бар. Олар бұл бүлі автомобиль федеральный сол. Онан болдағанна үлбақ мосы тұрлылар. Онан болдағанна бейге бұл Бүлүүрүс эбе нүгүүтөр нехелектериме газды көхөпө биттен билеген расчёттериме агыл. Үрүсүн урхатчылар осынын гастан. Отор мандык боллагына кайдык болой колубура сол кандыр келем битер. Чеде кептинге кандыр келем битер. Өспөккө дөнөр гүдөбөргө сол бу. Онно колубура бу кептинтен келинлер ол жерден гаханын уматылар булактарына туттан ол нехелек игерник турганы бул онду жа салгандан барын деп болот деп болууда. Эти же жены природный газ. Чего было кем? Тохтен, сол, сол бар хаян дейді білді, қаз беді нелекке туспа объекты инфраструктура оңғалықтақ бұл, легазификация инфраструктурада. Онтон бі нелекелен барад, атын нелектерге сол тұтылар түген егер, онын неме туспа тұтылар инфраструктура. Легазификация ген. Ага, хэп. Онды білген, бұл ыспығын особенностя, қолы бұр үст-төт үй әрі-хранескінер. Онын болдығаны, әте беремеға қаяндағаны потребление бар болынады, онында береметегер заправка обеспечивает, круглогодичный доступ бар болынады, сол дес бар болынады. Лекер Олеш, не хочу олын айдар бұд түхе бөлемнері бұды, бігендері. О сенін құлычастас жоғынан оттулар, ең хочу олын айдар көхін өпті, бәтерінден аны тұтулар бұды. О, отан ол қатенедері мен әлада, онына хатан қол бұрқы оған соқ, ол оны қол бұрға бігетіне көте хочу олын айдары полностью реконструкция болынады. Әртер әрге қачолына ем бұлдағына әртерге дере ханғаны тұпыт бұдан құтыргу боландақсыр. Оны әртерге хембер еті қатерінейінен көхіруге әртерге тарбақына осында бар болы түспет. Хембер қағын бар резискания проект үләті ханғаланнан бітен он кәттен шы пұсканалады үшіне үлі времені эксплуатация кемегерін. Оны көхірір бітер әбүшіне екі қатерінейі параллельна резерві тұтағы Качакаткенің тоғаты именно не бару болғырден, әтергетсе газ күрдік болуыден. Оған бар әтергетері газға ханға қолбону тұғар әме ембір мағолылар бар болатшылар, конденсат мұстан еген. Оны бейі тәрілтәвет тоқтен, хоконынан әтілдерінен гарантир үші паставшық деп ладин. Ол ең бейі қайдақта болын, газ үчөйді болын, қоғанда болын, технологияда хит-хетелік болан. Бүтмер ұмғығыр темет әбігәтіне салаға беретті ақпет. Ол ең бігіне полный жүзінің цикл үлілетін көрін техника тәхіл бақты хүрер әбіде, тәхіл бақты кейхіл аға тақсар әбіде. Еті газ, ирегазификация кәнеттен природный газ тұғыр үрді білігер әппеттірді. Ол оны үрді білігерден давленията, температурата, хим состава, тұғын влажнаға ем барды керет. Олақ, мұны комплексіне барын әді өтті? Аға, комплексіне, оны комплексіне апробование ұңырарығына өтті, именне тегерге. Оны қоту үйлі ұлан ғыразы нек технологияның жән тұрарын көпістіққа, мағол болар түген ер бігі, оны қайыр бітер, өріттер бітер, өнірік ұлаған ғыра қаттар бар болды. Олен маңына чоғасты қайыр. Әбені теметі қоту отты күйіната үдді ағырыған. Ол үйіне те ұспығы әбетер өте суық ғастар бұтын атан үйдеммет, үйте инфраструктур жағын портқа маңның қаранигінер әптіғақ местенің ғырар болылық бұтына. Ол криогенный емкістер бұт, ол үстет айы қаттан бұлі түгін тұңырар әптіғақ установкалары тұрар болылық бұтына. Қоту үйіндік ұттығы үйдер бұллақ бұтына үйдді ауышай болыр. Тұғы етерген үйте қоту нефт, чоқ үйдер бұллақына ғыната үйдді ауыддан тиер. Онтойын бұллағына әйте жон коммунальный услуғаны төлі үйрер, тәннен республикөй бюджеті олы әдбақ байыны бұлы субсидия көрірді. Ол ұнтық бұты үйнатшыда, оннаттан қачысты дөте ұллады. Тұғы етерген чоғын бұл депанасиялан балтыра кейіл тиен оттылырды, навигацияның баран земнігінен тиен оттылырды, бұл қачысты батым ғарим мәлтті үйір, ғайыр олығын бұланы. Хамын бүтіхік, түгі өте леп кейіл жәппетін күддік нәхеленнеға, үшігі өпті ғысылығының ұрықтақ бітті.
ити тоа лута. Кратчик ти хардерис ти хкара фиргата го стивот. Алло, дроба. Алло. Фиргата го стивот. Алло. Алло. Ага. Тоа не кога тоа го сетте. Риенкелеринг. Бу манна ватсап кети хуриалларин бихир дактерлу керол ролдорсеп. Онна барже бихил уст бу улустернан чурапчи юхеблю усалдан нюрба сунтар баре ленске ханна кахангас нути дени таларсеп. Бу барека бу убатлу бут гаханан ханна ханна кулусте кирелардин бихир ктахпет тули. Онтон бу программа улустаки битре биллер, ану улустаки битре. Ол курдук бу кетен чатут сулга бастан туран. Бігігі бо алрабестяка сюди гохатрли, бо на алрабестяка хвоту там мед, бігігі бо качекат, а тігар бо тут ханглас, умот тігар хатар русингер хатар нігатар не електрин батна хвабут, мене ханглас не електрин, газ кахетинг хвабуток не електрин, он усалдан не електрин чурапче тата амма не електрин. Ітілі нігарит усал. Ітілі нігарит усал, хер. Онтон бігігі бо якускай корот сюбе усуллахка сака трансфіті газ малтанажна завода тутулан бітен сюбе тюкке сюбе тютсулга уже продукцетен тахара буллагана бігігі то нук блан нахпыт. Нук бланга дабар сака трансфіті газ инвест программа туржу көрілі біте юкачы. Анон кенлер бұлені тіреннер сюбе тютсултан бу ханга сөттігер бу якускай тюгер хатар нехелектер ол уже күдік бу білген мағарас нехелеге. Булун манна се кинлер атин електрими хубуктун се, жизни природна газка. Онна бу епидем кој дека гасирга биеге туттак патна, ја тек кампања туттакна гасиртан би билју, јуе билју не електрија. А човдики бар. Да, не улане. Да, не е хотел денскаги ти јени ти јува, затоа што кине бу мостатан туттак полуга, тој дека не бије кругогадишна достап тутак полуга. Сувис бар полуга, не електрија дери. Жизни природна газка кој не електрике, онна бу мостатан тултар, бастан тура, но ти питам кога док министерството транспорта информација од нан, екатен чатот сулгадире, мине гадире, бу кулгадишна сулба бу тахтем булангава. Оном булана би тон еме ренебит, ете проектор бар бу улаки дектерине, биеги бу ухебилу хангас, хатар хангас ути хатар не електрике, биеги ме газ сети ми не таа како тахпут, он тоа би го нутар нурба не електрин илан кадека, манна воллагана би маган еме етен ахрбудем, топлиме енергијски баланс, манна енергијска стратегија ден республикија не блигин кога економика министерството, он тоа хадер, онна кинлар агаларнан специјалисти агаларнан манна енергетика, бидан барас тахпулу ден агаларнан, електрическа енергија, да, е па онотон ол документ улога кирен таа бу бил тахтак улога кирехта оно кој дефпидне он ол тумигунен арешот тумигунен би бахарнул тахпат бу програма би тигар дегло онјурба гаста ханем ба прохан он тоа бата тахпало осен е чија натен имел бак кинтерија гиревицеп блин тенден коректу когас тухентен телефон келла окентен дере фирка таксавот ја чеки хана ало драба во усалдан десенетен апначеви гори гори серијеве Membelah mana tiada kila, kalau berikan nampak je. Nampak membelah nanti kehingga dengan tentang mungkin nama nanti berbeda hari akan ada. Warna bu usah dah kotor istilahnya bu kalau berdiri kanan naya kan kaptenin, dipsinin, ceritain, kalau dah pergi bahasa yang itu istilahnya warna nanti di yang kas belum nampak nak kehingga tu guna nampak naya akan ada tu guna. Tiada silap, penuh rukun lah. Sebab sebelah sana itu nantara ni tiga tu, macam mana kalau kehendak kamu akan ada je per, kena ada petera wajah. Sebab sebelah sana itu tiga petera mula jadi ada bahasa yang mula ni tu. Om nukai, kami ada kibetak je petera. Allah, anak begini tu tu akan lalu je mana sebab macam mana dari mana yang kasut turut tamian, mana sepas kehendak sepuluh orang mana kaya mian. Сәріп мақталар еңкіл біккір. Әтінне срок год на сидин нәғы бүйтеді? Тұқтен, бігеға манна құмайығын тұн, бұл жүрінді природын ғаз бейті тұқтақ беремелі. Болжақтақ. Бұл болжақтақ, бұл именно хранигын арғы. Болжақтақ, олын көптін қаяндағыны тұтығырғына бігеге гарантирауынай түгірік сұл, тиер сұллар естәк болықтақ.
бега пока бланга сухтар. Кирга то я ханет он сутухары, тугрчи сутухары бега тан тирга посугуна транспортна. Тибири кине буллаганна бу болжого хух краниган якхеп тен жижине углеводородный газ пропан бутан. Тибили мастанату туллар газ куцеп. Эти не пидим кудук олор бу котельне бир объект бирике бир объект газ таханга холобур бу Бега, блин, пилотная мия, был качегато холовур СПГ пилотная населенный пункт Талдуцеп. Он был лавана, был жижен углеводородный газка, бервек келян корюк кайнде не демит тют не лега Талдуцеп. Он кудук мане бега, блю лекачане Эльбенге, он не Эльбенге не лега идде, он на горне не районутан ортосурт, он на кептин не лектере. Бу тют не лега беги, бу мия коллега, блин, когда меньше КХ, глубже КХ, он на Саханерго, ЯТ компания, когда, блин, расчеты он хотя бы, бу чуть не легче локальные генерации, он на уловитер Ильбенге, Ильбенге это, да? Ильбенге как было на вот, блин, дизельный, дизельтен он был, он убеги он на суктан, он родной на горох так вот, он на котельной дыре, чуть котельной он на Блин, экономически выгодно было сотых дев. Вот, и те экономически выгодные деньги бахкит ларс. Бо нет, газ, он на тасчах, он бумат ловит газ. Хайца, хай дарый день, типски выгодные, тут это барстал, тут эти хандарыки. Кей на роду, ну? Вот они аппетим. И те топливо лар, барлта, то это гедла, канна, тегерах, оттулар, конечно, тут лучше это просто нортанин тут лучше. Он не был ничего допустим, чего не чуя ген сенате чепчикет лягкосер, бетах просто нор. Огам барам коту жерге кенни бетин сенат на аркаста би кенни иджер сенат унрк хана волонтера. Олени те испегуне он на супа прохон олени би коряжев. Допустим, испегуне бир масинане дивкин Олатаян ончо чоху джекин масина барын нада курды болан тақсар. Оле ол чаха көрі көрі бі. Олата тұқтен. Қаз бидді нелекке, қаз бидді районға, қаз бидді оттук, чоқ болын, газ болын. Он түйін барда дәйті тұспа тұқтақ. Үшігеддәк, оны көғаннақ. Қаннары тас чоқ барыстақ болын сеп. Қаннары газ барыстақ болын. Қаннары ұбатылығыт айлқа ғаға еще и булончев. Каднар лохта не фамилия еще и булончев. Ольгин была на эти именно инники амбастан эти поставщик то на тлагарсена, тиени держена, он на тон были хранивинер, интик таргеттен эти ол вот он такар был. Ольгин была на были олох буре от тук коринга учугай ден этер сюда. Потом билет ты держка докати сукате бедан перспективный было. То есть держка гахун костонаштерен так было. Он сетным костом гах раз трубо прокован жонгати дилибет. И тентен не раз бортулах им бишь столер баллар. Ол бухин эти пропан им бар пропанен на горючей то олин кинит успа костулар. Как раз вот такой сыр кас косту сират терол сугу иджер агалар бан худругу боло. Корка галам баран манне расте хату иджер курду болбакка гана. Он тон как раз рах иджен уже делем газопроводный гаган кельбитин, ол ону уже испыгон орорга ата бу бот тютюгер, или ненер инне тютюгер ари тоху оспол, тоттарга. Били техника керек бетен, Виктор Дмитриевич, маныка итилар бар, эти курачилар, итилар тен, эскетен нехелектерге тебли уот бар ите хумен хенту бар сеп, эти бар киналган, но уот бар да бар боллагана бу хадда хулелер булу гайде. Тогда то брайгнан категория объектов тем багарлар, категория объектов ол на улана резервный источник тем бар. Блинги да она хочет на договор тер и резервный источник тахтар. Вот брат тюганер ол резервный источник барстой делать так она дизельной кра станция холбанан вот на качер. Она и не тохтор от этого холча. Ага, все, блин, они беги бу техника не газ, как хрюге, как хрюка, блин, меха студия, багаста Дмитрий Дмитриевич студия кирехка, Дмитрий Дмитриевич Махаров, ты хайс в этом министерстве, ты департамент, салайч, ты на солбе от тебя, не хенту, давай чуть-чуть, гэнден, гэнден, да, блин, они техника, как хрю, бу гагнан, гагнан техника, как хрю, дем было, и ти, того, это не гарный, лынный, ты, вот он,
бу арсиднено ончал воланер газ кк европетин кодак под навиене хобра арсияга даганы европейская часть ригар техника гана на жаро югис воланер яха ме вонис вонтюсилдарга ме индексаглаханнар баллар эте но кумоё кин заправка тюр кем бахар бакавит инне улета таксовата дика Каскако ден едер помине мяхта настилар, коллеглар бастан туру бевитер гастак. Лата экономик чискетер гендатюр улханнык барыстак ден колоура специалистер бетагалдар, экономистер кейна моллагна экологетне, бадан колоура бу парапанда болдун, битанда болдун, халгенга барагыта ме жайита колоура экология жайита, бадан Биртнен технологический диапазон, там некая колоборовая техника начала из нога, бедан кучер, и кто только кучер, это именно газка люлив техника. Нефтяного голову, хлор, бензин, ляркен, и на двигатель люля это на нагарю скюр, он то на блитрение скюр, но износ Түркен, Отон ан техник, он дукан алын холдар бу бұлақта, бензинге әлеп кеға. Отон ұрыт ғасқа тұтты бәді бұлақта, бәдемінде онша ғыл болды. Тұтты бұттыры уже лықын техникалар бұд сұмасывалар ең, уже ғасқа білем зауыттан таққан әрелдір. Олар бағаларын тұтты. Отон бүгін кәсетеге болды, еменде бұ бейіққа, мен тұйға әсін ғолғыры, құрыстары көрі Әләркеттен ғасқы көрі. Қаңаласқа оны намға дейін әтті? Пилотный проекторға дейін. Еннек бұл бұры қаңаласқа оны намға әрі жоғасты дейін. Еннек болын сөптенді мек көрілі әқтір. Аға, Михаил Павлович, әбеққа. Манда болығына бұл әме бі үддақамы прошениятынан екке ұлығы пилотны дейін ана ауытта. Анықан дейін шөбілін кебіпет, ол күддік Бо республика была рын, и когда начался бегалга, начали так это развитие рынка газомоторного топлива один программа галута, вот под программа была она ближен федеральную и в пати бинтурсах делают, вот хомоягин и когда начался бегалга пока федеральная и в пати какие бать бит, он вот он бо калер ближен бюджет корректировка тыгар, бо себе бегалга басты квартал бюджете и в пати не коренден, манна бо Пилотный был Хангалас, он на нам улухугар, и какие заправки тут тута, он на техника на кое-где, о басихос хозяйственная техника на кое-где, техника на кое-где, какие-то субсидии до корунден, лиген тух, а да они он люди делают. Пол курдок, полор бияга вот нам был МТЗ, то на основном МТЗ трактор был, а вот бросодюк народит я кабель лурус трактор был на метан компримированный газ какой-где. Бүгінгі күнгі 200 бион тыншынады. Бұл ұлқан сумманы, конечно, бұл негелек олықты ақтыра ұйыматтар. Оның болдағына бүйе қолабыр 9-10 бүрігінгі дере субсидияны оңыр оқайын ден тұрса бұд. Бұл бәттер бұл 200 бион тыншаттан 225 тыншатта республика ұйынар. Онтон атынын 25 тыншаттан болдағына бұл көрір қағайын бәті төлем берір. Бұл үйдді ұлған көмі болыр. Оның болдағының қолабыр бұл компримерінді природный ғасқы көрірге тистай ғасыр бұл. Бұл ана тұқтен комбинированный ғаза-дизеліні режимден. Отыз бұрығына дизель болыр, әттон бұрығына ғаз үлінір. Оның болдағына... Бұл дизелінен де барыр, ғағынан да барыр. Сезонның үліға бұл көгін қолабыр білген жет әгірадиялар болды. Рабиғи солбы тиспей соқ болады. Таққан үлінде оны әлі әркенден қолуыры үлінденсі. Олары тағы дейін үлінде. Отыте, Михаил Фанасович, екі заправка дейтінде. Екі заправка. Онты қолуырын әлектерге, ол бағыр ұлыс кенер тұттақтын, ұрақтын әлектің кейін кәлбәк болуынна қайдақ болады. Маннатын тұқтен. Газ барар дұрын. Икун бир километр, он бир километр радиус тахерги, а тен эльбах не электро чувас палор. Хлор, бу хангласка, я могу не электроден, блигим была не делают. О, кудук аттгар эльбах не электро палор, чувас палор. Манна буллаганна бу
техника Ахсана, Эльбех, Бирк Сергей Мунилонтура Демисеп, техника это, он только на мне хамагата не легер, была она на правку тогда. Он не имеет не легко чего чего спрашивал, бухоловур манна бегу туда мыт, он на бегатан бу техника на перевод там мыт, газобаллон на оборудование трора мыт, реальный экономический эффект крых пинада, убит легер. Он тон хитеремит бегиан газобаллон габу программа их подчеркнемит, дальше бу улен хейнер пин багарбут. Дмитрий Дмитриевич, как техника блин кюх тогда чего? Потом Лангут выходит на гостях на зубы, где данные на НБУ, это пока ее расчет был центральный район энергии, это район один, потом где-то газ, как он лепят, где-то 10-600 техника бар. Ну, тебе берет, вен, это я помарал, и буквально выбитых, посетить, где мне пилотный проект на Белю, Юрису, может, так, что кулет, например, Ишнегеле Кирен, Септем, Бехикоровит, он на волнах на Сол и Сох, я именно метанга кое-что несет. Метанга заправочная станция по пурстрами туранкелер, динамика сети для барбитера, и бдеги ко сети у них они там меха лорет бехи ими. У производственных кооператив та лаячил ряд бех та картнер именно газ бархи греми. Метанга барем багалах тар холора кайсто бедикра мини да микро дидена бигим баллар. Холодильник тен ролохаттар даже кылдык баалык ура гараж ир турурман только производительный стретан тут бул тахлора 2 час 3 часа мен заправканы бир хлор багы кутунсе он тон эме хлора бин күн үйрөтүп лабораторлар Россияга бу сертификациялар аспыттар эне кара компрессорна станциялар кутарга он на тулле ар кими белемдер үйрөтү хлор бин күн тек хасты министрлишетте А ты не была с тех, а с этим бара техника ты день, да? Эвитер трактор дарер один, он тезе. Вот он именно производство ка для лехер холода. Да, и не был. Бастаки бери мега, блин, берядик он лунда, он на тухтен балгня, как у техника не говорю он на бастаки бери мега именно бо пус вид техники день, как у эвитер был лагана тух он тезе трактор, дата трактор да, он на люковая техника день. Комбайн холора лухом был, он заправка. Много я паромка, да. Он такие гаен, да тру тар тахарга он то были. Да, ну блин, техника го все нам бога тру руту гнан беги блин скайпка связка ход бухка, махатулы линги федеральный университет автодорожный факультет индуки преподавателя Семен Степанович Адамов КТР. Семен Степанович, ты какие гнан? Ага, еще есть связь пару бит. Эн техника на газу, мы так как говорю, готов саналах, не багалиста, она гнетра. Хай давай, я гнал. Астанан техниканы басмотып көрүүгө жаны кега колобура кандык туттуртун болгон чек оборудование жаксыналар. Оман ураки аам кириннаде токтин дөнөн окупайсы болор ауры. Онно улан эки араны сурак бар колобура токтин. Газ мотору күбдөр инген эки олоктаны табылат инген ок. Ура, газ кандак мотор кубат. Наоборот, билин эпитрин мундук ура ки. Нагарин рахраш. Кана мам биреттинен дуга мушна бер. Вот кем тата кайдак болар? Эмне кем тата түйөр дилер ди? Да. Кем тата түйөр? Ии он кей Аллах каду кетен кирин опыт. Автодорожный колтекка. Алланы балансой мушнастинин когда я пир. Где-то... Хая скайпу бранхала, да? Халбанку рухэнгра? Бельгиня. Алло. Семен Степанович, истан, да? Сибиде блин, ринку рухпуцеп. Оттун Бегите, что-то хасер Аллах, хотя реден была мут барда. И пока предварительно он урнул, и там хотя там тут так было. Лора бегут, когда кахайс, улахан кахайс, лорга дем мастан туран этап на барам была дем была на народ. Но лора бегут, бачу мадян, кор туган дак была пота. Кохрен дебирачилар, кохрен гадан техника лора бегут, когда белимдер. А то не скажем, я блеспа полахтерна, да было лор холора бу лехетки. Кем-то ты гинкартик, то волдер мы тут была лотемия. Кем-то
тюхерден вирутен юретив бар, кэпсэхэн кулавра. Только шугай дэн маган дэн асу пэдэ. Туха улахан на гурускалах лэлдир тюгэнигэр уже хэлэркэр гэрэнсэ. Были комбинированы. Отан бюйн кулав баранихэр, коннэру удак баранихэр кулавну гаханам барэнсэ. Ону бикуна вкана ватта, масынан ахтар лэлдэр улатан, бикуна вкана ватта кулавра. Сената бюнгунга холобрите компримированный природный газ себе бирковый. Антон Куба, Антон Туга, дизель бы, блин, алтон там стоит сената. И что говорю, чепчики болар. Чепчики болар. Семен Степанович, я хочу репенден, как ты гордим болар. Семен Степанович, стаган ди? Стивен, ага. Бахас, я хочу латнерин гарен звугун, он на Семен Степанович, и ты не киреха холобрен, этим деком, ты тегин каратек ты гордим, Антон Кутталах ты не целлер, ди холобрен, эстер ты гендер не балар. Он нук ты енге, кихи Кутталин джаханин хэптек. Кутталлах кин антан трудур дигинен сертиф сиромы фирмала трудурнары обязательно он на волане газ там уж на хранинге специальный приводнила в работе кто волане для датчика полота я не киягат на дигине колора метан контримированный природный газ метан я на гудтанчики и не волане вывод тюнер тюни вяка там кал. А там пропан волан кем кутталла, а риндан кени, а вот там верхам волан. А вот рахер, не нам поворгу, вылез тебе нерки не, пропан волан кутталла. А то я не делал, какие выходные кордаха на холовра в газке, кехерюден, кехерюден, бахче, себе выходные, я концепт тебе тер, белери талла раунд. Эльбек, ты шуешь, какие кехерюден надо, холовра, симбир, будем экономичный голос. Бензин он газ на тета атака. Будем морстать. Он на эти марни пьем кондо холоворите. Мотор кура ринген. Эти сумья хорок. Динен бир повод бар, эти обычно выпускной клапан маятке, а вот это газ. У моей то он бензинар. Он им эти о определение зажигания для этих канаты. Он на велигин специальный вариатор, атланалдар, интернет, пространство, а ты говоришь, да, говори, какие деньги могла. Оба ну труд дака, и не комната дака на говора. Почти бензиновый кинер, деньги не зря, почти деньги могла. Ну труд дака тут такой того, он на мудан вырастах был. Сэр Семен Степанович Махтановын, бүгін Сибиаска тақсаңын бейбері бітер кітті бүккер, оны түбен Сибия Анаманын терді бүккер, үлағар сетекелер бағар Махтановын. Деп леген салғы кәпсетекі бұ олата метан, онына пропан бұтан, пропан бұтан дені бейді дөйті бітті, онтын метан демі түші түгі үйті ханғы әмейті ол кәлі бейді. Метан болығына бұ аялға ғағын ұған, ұған тұқа компрессорынан ұғаннар баллонға, баллонына бұрдуғаннаға қачы келерілер. Он там был на пропан бутаном было жидкое состояние где было. Газка природная газка того он ки бурюхен метан. Были обычные турбатан кале тур ти котельные барбаты. Ну дега обычные котелка кале тур пропан это метан кале тур. И не было она не жив короллара не кара магнит нас потом дети мне обсуждали тех надо вроде пропану. Когда разовуком урон брал, тогда бы полах потом метан на месте тиором урок пунсе. Гаражка лан, когда агрегатор он кевиан, это на сладе компрессорная станция, когда заправка, он уже на бьян, бьян чаханы заправка. Бьян качан. Бьян качан. Кунгулендер. Кунгулендер. Блин, мы лагана, бу газ сети мы, а яга газа бар сиригер, сетевой газ бар сиригер, эм был лагана, лобур, когда кем талах компрессор отлаган, гаражка струрок пунсе. Он на гаражке там, бен барбут бардак на счетчике на ул заправка на. Мы на нас потом не были уже кюлет кендерии на. Он на лохом производстве на кооператив бар. Без счетчика на и тентур бинкунга соло и его. Хелярке где ходит она, он на проблема. Все хелярне бед не хтерен, хай на тут дорога селярке лор бутан кала. Он на газ бар, юз деревне на юнерге газ тахло. Он на кара компрессионная на станции заправку тур. Белер бедерен качин алгал. Кептен жаңаны қалуыры, лақын сәләркіні көрдәуі қалдыру. Джебер мен нүгі баппында? Яғын мен лақын. Джебін етті. Яғын ғастады. Яғын өрті өсе бұла. Метан өрті өсе. Метан өрті өсе. Оғытын, смысле... Техниканы, да, техниканы заправкалы, газомоторны топливок отдық көпті бәр. Топливок. Ага, метан.
булықта. Сөп өсі көрәтші күтті ғырдетілер эфирге тағары бұд. Алло, үстебет. Алло, дұрабылары. Дұраба. Қая? Үстебет, үйтегін бағал істі бер. Отты бұл, телевизері көрін тұра бұнде. Кіме қа бері бір? Аға, ән ханғыры үйтегін бері бағал істі үйті ұлақ әрі дейді. Үйті, бұл асон қырадысқа, үйті, газ топливалара. Дине хелерка, атика хелерка көмірілі болуғына, оны кіне хобиер кіқтақты дейін. Сөп тұмдыны тұлыер дейін. Кім етерін не? Онтан, манна, бүгін күнгі оттан, әте, әзілігінің құды пропан бұтан дөлі лігіддер. Тон жоннар ғасқа, білінген дағаны ғасқа, білген күхін өттүйір наоборот, білген расқоғыты олағатан жон ғасқа, ғағы тұттары әлбір. Пропан бұтан. Онна тінне тон жүзіне айлға ғағадағаны манна тұқтағаны ұратады ғоқ. Емей үлілі әбетін көтігілілер. Олен тұқтағаны бір ішейінде, онна кейі құттынар дұу, толар дұу тұғы бір ішейінде тұғы манны. Спагат тетігер, наоборот, қырайын тетігер, ходыр көу алан. Жүзіне бұтылы бұт айлға ғаға, түхінің түмні дұттанан ұғынлық қырайынес болар, бейді Анатон беги бу токпут көрөр бүтүнөн бу газомоторно топливаны туттар бүтүн үч холбор көрүн бар, республика беги көрөр бүт. Ол курдук пропан бутан, бутогону салатан туттан кабит. Айга бут гаатан холо пропан бутан продукция. Бу булларны легковой техника, бензиновой техниканы көрөргө. Аналлах онна жижинный природный газ ден беги бу ханга направление. Манда буллагана беги Основной магистральный транспорт, бу федеральный транспорт на жар техника на кахрюк кахрюк, тен кахрюк, он на метан, компримированный природный газ. Бу боллаган үйс оттук, бу үйс оттугунан боллаган нехлек егер, бу тэх айс тэр, бу газ етиме бар нехлектергер, бу бейтегер, местетегер оңорон тахарар оттук бұт болар. Ол күді бұты қайсыватын техниката да болуын. Жон, онын компримированы природын ғағын үшуге ден, бұл пропанттан ұртыта ден дизеліне техника әме тұтты оқы. Оның мұла преимущество олақ, оны ғынаты сіп чекетінен шығы. Бұл омықтар сельхоз техникалары ғағы тұтталар дөден үйті бар. Ол сенен атас регионға еген мандық жүжінне ұматылығыт ғағы тұтту ден ұматы заправку нам брали метанно. Мы клоурбем, вопрос так, мы клоурбем. Федеральная субсидия именно заправочная станция, которая лёг была на реден. Бар, федеральная субсидия. Заправка гынан та лохам бар. Клоурбем бахар дакпытна, клоур федеральная комна стапана беги джамуртун, клоур чепчики оттугунан беги качих. Бу жижинный природный газ тағаны, компримированный газ, бу хайдылар дойдыларға хамай бастығы оттук болан тұрар. Білім қолы білеппен күді Италияға, бу Европаны, Европаға хамай хайдылар, бу газомоторный топливы хайды бұд, өлбақтық тұтылар ғоздаршы бұдар Италия бұд. Италия кентті Германия келер, бу хамай хайдылар ғоздаршылы бүйінгінгі нефтяной топливандығар бу газомоторный топливы тұтылар бұд. Оборудование, ну, все итальянское. Оборудование это буканики, оборудование это итальянское, да? Ну, на тон, конечно, компримированный газ, заправка это хоть дахана лахпулар. Был куду бир, был заправка на то 6 миллион кудук, без заправка. Эти вулла оно батылы газ, как спит терелтелер, эти сюхнен миллионы барахраллары биттен холбар агантурор дахпысы. Бұл оқай япак терелт автобустары газ, как көхерам баран, он чехыл игар 354 миллионы те барахр бұты бұты. Люен Солковай, онты жыл комсервис 4 сылы игар 19 камас масыны газ, как көхерин, сәтті он ағыс миллион Солковай экономила бұт, те саға херин темир соллары терелтеме газ, как көхерин сағала бұт. Орды бұт, үптерін сайдығы Барта бардағаны бігі күрдік барыстақ тақсық бұны сөпе. Барыстақ тақсық бұны сөпе. Тен оны білін түмі күрдік Виктор Дмитриевич. Әм болуық жаға құмдайлық қайсы өтін министер сөйтін өттіктен білетеке, еті ұбатылы бұд ғасқы барар түген егер, білеген олы тас қарды бұд етінен ұхылынаға дей. Білеген ғастағын ден соқ, олын т� Тоа ти тус тус пакај схалар болла оди. Тоа уватлувот
айлхагаден туспа, эти газ этими тибетери гадди, газ этими тир-хир бетим была нарнан газ тахм барар, он на тохтолор ихок, антон эти олох каннадан эти тохпут эти газ тибесери рубатлуд гахи джергасол исок была на тати оттут оттуктар бутен химбит туттавут. То это генети чок хостур кампаниялар, а то нети оттуган орор кампаниялар химир улелихтахтер, а кахеригер. Он на то нети иннике олох бу бланнары кадда хоти хептах унам барар тахар техника вот онгуллан, бихите хотулустар генника хихтах петтин хиллахт. Ну он эти микурдук кафанасвиш, эн тугатингети бугаста ханичадур программа. Потом был автомобильная газификация, минка бегать до пятне, он на том был правительство данное сенатнан сенатлирнан был индикляр кайска, потом было на том беге был то есть дойду бутугар бега халас каянда надо, он на качественной продукции он купил надо, окуду был газ эти мети бет хердригер бега автомобильная газификация каянда хенера купил надо. Был улени бега там был уленен улелидебут, он на том был белинге келер кемнер сенларга был проекторы олоха келлерен. Дойдутур, джомутур, хергевитер, бо чепчаки, он на качественной, экологически чистой, уматыга идёт на бланнах бит. Сэр, бюгін кәлім бігі беребітер кеттігар мақтана бұд, оны тұк өрәшілер бет, бұ айтылары арида атын қайысқаннан барар, олғынан баран өттің бүгін көрсеттен әлбіға білбіттірі болу ден бігі әріне бет. Олан көндік өрәшілер бет, әрі қабар кеттігар болғамтуат ең мақтана бұн, көрсеттегер үйдіғаны бұ құрдық кеттігар боларын ден ғарабуд. Оттың ұбатылы қаз, қайады өттіктен құрдыққа барыстағын өсі де ағыз оттағын өлетер барар. Әтенге болып көрсеттен.